mae'n cyrff er mwyn gwneud yn siŵr ei bod yn gweithio'n dda ac yn cadw'n iach. Mae cadw'n iach yn rhywbeth mae pawb yn ein annog i wneud. Ond beth yw gadw'n iach? Er mwyn cadw'n iach, mae rhaid creu arferion iach. Beth yw arferion iach? Arfer yw rhywbeth chi'n gwneud trwy'r amser. Cofiwch hyn. Mae arferion iach yn ein cadw'n gryf ac yn gwneud yn hapus ac yn llawn egni. Mae hyn yn bwysig iawn. Beth yw'r arferion iach yma? Y arfer iach cyntaf yw bwyta bwyd meiflwn. Beth yw bwyd meiflwn? Llysiau ffrwythau grawn cyflawn a phrotein fel cig, pysgod a pha. Mae'r bwydyn yma yn rhoi'r fitaminau a mwynau sydd ei angen ar ein cyrff i dyfu ac i aros yn iach. Ceisiwch beidio bwyta fwyd sy'n cynnwys gormod o siwgr a halen. Pwysig iawn. Cofiwch ddewis amrywiaeth o fwyd a bwyta ffrwythau a llysiau bob dydd. Yr ail arfer iach yw digon o dŵr. Mae angen dŵr i aros yn hydredol ac yn iach. Mae hyn yn bwysig iawn. Mae yfed digon o ddŵr yn bwysig yn ystod y dydd pan fyddwn yn gweithio neu'n gwneud chwaraeon. Mae dŵr yn dda i'r menydd, gwaed a'r croen. Gwnewch yn siŵr eich bod yn yfed dŵr drwy'r dydd a chariwch botel dŵr gyda chi bob amser. Yr arfer iach nesaf yw bod yn egnïol. Cofiwch hyn. Mae gwneud ymarfer corff yn helpu gadw corff yn gryf a'n colonnau yn iach. Mae chwaraeon fel rhedeg, neidio, dansio, nofio yn gwneud ein gyhyrau yn gryf ac yn cadw ein esgyr yn iach. Mae chwarae gyda ffrindiau yn yr awyr iach yn llawer gwell na bod o flaen sgrin cyfrifiadur. Ie, bwysig iawn. Ceisiwch wneud o leiaf awr o ymarfer corff bob dydd i gadw'n heini ac yn hapus. Arfer pwysig arall ar gyfer cadw'n iach yw cael digon o gwysg. Pan fyddwn yn cysgu, mae'r corff a'r meddwl yn gorffwys ac yn cryfhau. Pan fyddwn yn dihuno, fe fyddwn yn barod i ddysgu a chwarae eto. Ceisiwch fynd i'r gwely yr un amser bob nos a cadwch y cyfrifiadur a'r ffôn symudol allan o'r ystafell wely. Mae angen lle tawel a chyfforddus i gysgu a cheisiwch gael 10 awr o gwsg bob nos. Yr arfer olaf yw gofalu am ein iechyd meddwl. Yn union fel y corff, mae angen gofalu am ein meddwl hefyd. Mae ymlacio siarad am ein teimladau gyda ffrindiau ac oedolion dibynadwy yn dda ar gyfer y meddwl. Os oes pethau yn eich poeni, cofiwch siarad gyda rhywun. Cofiwch, mae arferion iach yma yn bwysig i blant ac oedolion. Cydbwysig sy'n bwysig, Trwy bwyta bwyd maiflwn, aros yn hydredol, bod yn egnïol, cael digon o gwsg, am gofalu am ei iechyd meddwl. gallu bod yn hapus ac yn llawnegu. Gofalwch am eich hun a chadwch yn iach. Mae hyn yn bwysig iawn. Pob blwyddyn.